Be alert and of sober mind. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour. 1 Peter 5:8. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. God is Greater was written by Bill Crowder and read by Stephen Tabor. 1 Peter chapter 5, verses 6 through 11. Humble yourselves, therefore, under God's mighty hand, that he may lift you up in due time. Cast all your anxiety on him, because he cares for you. Be alert and of sober mind. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour. Resist him, standing firm in the faith, because you know that the family of believers throughout the world is undergoing the same kind of sufferings. And the God of all grace, who called you to his eternal glory in Christ, after you have suffered a little while, will himself restore you and make you strong, firm, and steadfast. To him be the power forever and ever. Amen. God is Greater, written by Bill Crowder. Before he became famous, the Mongolian warlord Genghis Khan killed his own half-brother to advance his position in the family. As he solidified his power, he began to build an empire more expansive than Alexander the Great's, stretching from Asia's Pacific coast to Eastern Europe. Ruthless in his tactics, the Khan and his people left a trail of death and destruction everywhere they advanced. His devastating military forays are unparalleled in recorded history. Today, we face a vicious foe, even more intimidating than a marauding army, an enemy who wants to conquer and devastate our souls. The Apostle Peter cautioned in 1 Peter 5, "Be alert and of sober mind. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour." This enemy is cunning and dangerous, like a great warrior, and is much more than we can handle on our own. But we have a great reason for hope. The Apostle John wrote, "The one who is in you is greater than the one who is in the world." This one who is in you is the Holy Spirit himself. We need not fear the enemy of our souls. As we rely on the Holy Spirit, we gain confidence that our lives are guarded from the one who's trying to conquer our souls. Our God is greater. We can trust him to be with us in everything. Let's pray. Lord, when the enemy prowls and fear rises, help us stand firm, knowing your Spirit in us is greater than any threat. Strengthen us to cast our anxieties on you and remain steady under your mighty hand. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. When have you sensed the enemy's opposition? How did you respond? A lsekum ke kora kmal meringel er a berredel a ringelel a klechad, e lak bo lerrau a rengum, e a klechad er a chutem a mera el oberaod a ringelel. A debo er a Biblia er a Job, el chapter 14, er a first verse, e kmu el kmo, a chad a lochellii a redil a kedeb a klengar er ngii er a chutem, e a klengar er ngii er a chutem a mui er a cheliseksikt me a ringel. A klechad er a chutem a klechad er a ringel. Bo meduch el di mengeroid a ringel, a ringelem er chelechang a cherechur er a klukuk. Omeringel er chelechang, e a klukuk e ng mo dmeu a rengum e mo cherechur. A tekoi er a Merikel, no pain, no gain. Ng mo dmeu a rengum er a ringelem er a klukuk. Research shows that hackers may already be inside your network. Ransomware, email scams, service disruptions, cyber theft. Guardian Cyber helps organizations identify hidden threats, remove hackers from their systems, and strengthen their defenses before serious damage is done. We provide cybersecurity assessments, network cleanup, ransomware recovery, digital forensics, and expert guidance tailored for Palau and the Pacific. Guardian Cyber, Palau's cybersecurity experts, ready when you need us. For more information, email guardiancyber19@gmail.com or visit guardiancyber.online. Bureau of Human Resources. Public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources, BHR, of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids, proposals from qualified independent certified public accountant to conduct the single audit of the Republic of Palau for fiscal years 2025, 2026, and 2027. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by local government funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on August 17, 2026. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website at https://www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-54. Public notice, July 30, 2026 to August 16, 2026. Bidding period, August 17, 2026 to August 31, 2026. Proposals opening, September 1st, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact the BHR by calling 680-767-2415 or 1126 or emailing hr@palaugov.org. Public Service Announcement. Bureau of Public Health Services, Ministry of Health and Human Services. The Ministry of Health and Human Services, MHHS, as the Secretariat to the National Coordinating Mechanism for NCDs, NCM, is pleased to announce the opening of a special funding opportunity. Community-based organizations and government agencies are invited to prepare and submit proposals for projects focused specifically on tobacco, nicotine, and/or alcohol beverages prevention to the NCM for review, approval, and funding. Proposed projects must directly advance the 2025 to 2030 strategic plan for NCD prevention and control by implementing creative, targeted health communication or awareness campaigns that address the use of tobacco, nicotine, and/or alcoholic beverages. Applications must be submitted no later than August 19, 2026. Application forms and detailed information may be obtained from two public health offices: Prevention Unit, located in the VIP building across from the fire station, or the NCD Unit, located at Palau Community College, Keskas Building. When picking up an application, interested applicants may also sign up for scheduled sessions to receive assistance with completing the application or to ask questions regarding the funding process. If you have any questions or need further information, please contact Adolm Igerdeu at 775-1138 or Candace Kosiba at 775-8119. Subed el mo er a buai. Obis er a Public Health er a Ministry of Health and Human Services. A Ministry er a Health and Human Services, MHHS, el ngii a Secretariat er a National Coordinating Mechanism for NCDs, NCM, a mesubed er a buai el kmo a ngii di el cheldebechel er a beluu me a obis er a kabelment a mla mo sebechir el odars a ongterir a udoud el kirel a urerel a usbechellel a dekool, nicotine, me a lechub e ng rrom el mo er a obis er a NCM, me ng mo meteriter e mo omengai a kengei e ng mo tuobed a udoud el kirel. A ongit el kirel tia el ureor a kirel el oltirakl a ikel kerebai el mla mekedmokl er a 2025 to 2030 Strategic Plan for NCD Prevention and Control. E dirrek el smiik a ungil uldasu me a osisechakl el melutk el kirel a terebengel me a kngtil, a usbechellel a dekool, a nicotine me a lechub e ng rrom. A babier er a ongit, application, a kirel el mo mekedmokl e mo terrekokl er a diak el bo lemeoud er a August 19, 2026. Aika el babier me a mui el omesodel a sebechel el mengai er a obis er a Prevention Unit el ngar er a VIP Building er a bita er a blil a bulis, me a lechub e ng NCD Unit el ngar er a Palau Community College, Kaskas Building. Sel bo molai aika el babier e ng sebechem el luchesii a ngklem el kirel a sils el ki bo molengeseu er kau el kudmeklii a babilngem e meketakl er kau a rokui el telengtengil tia el ureor. A lengar er ngii a kerim me a soam el mo medengei e momekedong er a Chedolem Ikerdeu el 775-1138, me a lechub e ng Candace Kosiba el 775-8119. Tokubets el subed er a taor er a beluu er Oreor. A rengar er a Meketii me a rubekul Kldeu er a blai er a klobak a oltobed er tia el subed el mo er a buai er a beluu er Oreor el kmo, ng ultuil er a bkais chemrungel el secherel a Ngarbab e Kuoll el rubak, Ngiraikelau Francisco Gibbons, e a beluu er Oreor a mo er a eungel a taor el mo ochotii a omengull el mo er ngka el rubak me a telungalek er ngii. Tia el taor a omuchel er a kot el ureor el July 27, 2026, el mo August 14, 2026. Me a le uaisei e ng mo mekull el diak a cherrodech er a beluu, me a diak a ultutelel el omerael er a ikrel a sueleb er a klebesei el mo 5 el klok er a tutau, 12 midnight to 5 a.m. A chad me a lechub e te rechad el diak lotireklii tia el llechul a taor a mo obals el oltirakl a siukang. A rubekul Oreor a olengit er a ungil klaingeseu er a rechad el rokui, me bo dedak e dochotii a omengull, omelengmes, kltarreng, me a ungil klechibelau er kid, me a beluad, lolemolem el budech e selbechakl. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui, me a beluu er Oreor. Signed, Ibedul Alexander Merep. Subed er a kodall, Bechekeldil Akemi Thomas. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Petrus Itelmong, Timothy Albert, Ngirachebaed Matthew Elbelau, Ngiraremoi Miss Saito, Bautista Rechelluul, Senator Secilil Eldebechel, Dirratngerur Koreti Uasisang, me a Dirrariang Deborah Saito, el mesubed er a secherel a ta er kid er a Bechekeldil Akemi Thomas, el mlo smecher er se er a edei el kebesengil ongeuid el buil, July 3, 2026. A kemeldilel ngika el mechas a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sebadong, Sarudei el August 8, 2026. E mo tuobed er a morgue er a 7 a.m. el mo er a Ngerubesang er a Melekeok, e mengemeldiil el mo ietel a sils, e mo medakl er a odesongel er a Ingas. Me a Melekeok, a ki mesubed er kau el Olikong Polycarp Basilius, me a Lit Linda Temol, me moutekangel mesubed er a rengalek me a rechedad e mei me dekaingeseu. E a Ngchesar a ki mesubed er a Rechesengel Ignacio Anastasio, me a Dirrebis Madrei Kotaro, me moutekangel mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Skesuk, er a Ngiroirem Sam Masang, me a Uodelchad Hiroko Hideo, me moutekangel mesubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Oreor a ki mesubed er a Rangem, me a Uodelchad Elsie Adolf, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Masao Bedor, Olikong Wilson Olblai, Oderai Tosie Kelderman, me a Enita Etpison, me moutekangel kasbesubed e mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul, me a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, moutekangel mei me dechachelim er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Petrus Itelmong. Subed er a kodall, Bechekeldil Akemi Thomas. Osisiu el subed er a kodall el oltobed er ngii a Petrus Itelmong, Timothy Albert, Ngirachebaed Matthew Elbelau, Ngiraremoi Miss Saito, Bautista Rechelluul, Senator Secilil Eldebechel, Dirratngerur Koreti Uasisang, me a Dirrariang Deborah Saito, el mesubed er a secherel a ta er kid er a Bechekeldil Akemi Thomas, el mlo smecher er se er a edei el kebesengil a ongeuid el buil, July 3, 2026. A kemeldilel ngka el mechas a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sebadong, Sarudei el August 8, 2026. E mo tuobed er a morgue er a 7 a.m. el mo er a Ngerubesang er a Melekeok, e mengemeldiil el mo ieta sils, e mo medakl er a odesongel er a Ingas. Me a Ngerchelong a ki mesubed er kau el Adelbai er a Olbed, Helasio Ngiraibakes, me moutekangel el mesubed er a rechedad me a rengalek, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Rechirei me a Reteluchel Sofia Skilang, me moutekangel el mesubed er a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. E a Ngaraard a ki mesubed er kau el Dwayne Tochi, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Beches Paulus Ongalibang, me a Ebil er a Otong Nana Ongalibang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Mary Mulei Aguon, me mosubed er a rengelekel a Hermina, e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er kau el Floriano Felix, mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Sabet Takataro, me mosubed er a rebebil er kau, e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Pauline Telames, me mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu. Me a Ngiwal a ki mesubed er kau el Ngirachebicheb Elender Ngirameketii, me a Dirrachebicheb, me moutekangel el mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Haruko Ngirameketii, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er kau el Jeremiah Ngais, me a Nora Oiwil, me a Waisang Sekool, me mosubed er a rengelekel a Mechelins, e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Alfonsa Kadiasang, me a Mistika Olkeriil, me mosubed er a rengelekel a Komusior, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Sikesol Alfonso Llecholch, me a Dirrausbai Isabela Ngirmang, me moutekangel el mesubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el chelebuul. E a Melekeok a ki mesubed er kau el Ngiraingas Vilani Thomas, Adelbai Along Thomas, Delegate Silverius Thomas, me a Buikeichad Jeff Thomas, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ostens Oketol me a Stella Oketol Telei, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Emma Tosi, me a Bessie Tosi Melairei, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a Ngchesar a ki mesubed er kau el Bautista Rechelluul, me a Helmer Rechelluul, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Ngirarmoech Miss Saito, Deborah Isaac, Inglord Melaitau, me a Isebong Saito, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Hermans Francisco, er a Verna, me a Ngasechedil, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E ki molturk er kau el Tulik Benjamin Emesiochel, me le mei a ngelekem er a Chebulmau me a Isikl, me lengesukemam er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Dirratngerur Koreti Uasisang, me msbedeterir a rengelekel a Hitora, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E ki molturk er kau el Madraskesuk el Gabriel Uasisang, me le mei a ngelekem er a Pamela me a Carlos Uasisang, me lengesukemam er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Ngirmechesengel er a Melissa me a Ralph Sudo, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Simane, er a Esther, rengelekel a Bers, rengelekel a Maito, me a rengelekel a Noah, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Erulei, er a Petrus Itelmong, Senator Secilil Eldebechel, Krista Eldebechel, Rabin Ngiralmuut, Romana Ngiralmuut, me a Kebang Basechelai, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Iechad er a Bitaltaoch el Tsurumang Ngirmang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Irrai a ki mesubed er kau el Ungiil Lora Rengiil, Remengesau Dave Orrukem, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Gloria Nakata, Benita Mibuk, me a rengelekem, me a Brigida Sidoi, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Kubari Elibosang, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngardmau a ki mesubed er kau el Orrukem, me a Iuong, me a Kukong Sakasiro, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Me a Ngeremlengui a ki mesubed er kau el Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, Uchelbil el Governor Ilolang R. Vogt, me a Uchelrutechei Faik Elbelau, me moutekangel el mesubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Oreor a ki mesubed er kau el Ngirachau Harry Fritz, Hayato Sadang, me a Lolita Gibbons, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Dirucheraol el Timothy Albert, Junior Albert, me a Carla Pelloi, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Ngeriam Ringang, me a Kiku Berel, me moutekangel el mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraklang Badechong, er a Idolodaol Absalom Ngiraklang, me a Angelina Ngiraklang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kemeldilel a Bechekeldil Akemi Thomas a mo er a Obak el Chol Patros Basilio, Olikong Wilson Olblai, Diltechab Carmen Kib, me a Ribak Agnes Markungael, me moutekangel mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, moutekangel mei me dechachelim er tia el chelebuul, e a bo lak el sebechemiu e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngiraingas Vilani Thomas, Buikichad Jefferson Thomas, Kolebas Aloysius Tellei, Rechuld Arnold Oilouch, el mesubed er a rokui el chedemam el kirel a kemeldilel a ta er kid er a Bechekeldil Akemi Elbelau Thomas, el ngelekel a mle Bechekeldil Dirremas Chelemal, el mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue. Mla moterekokl a kemeldiil el di mo er ngii er a Sebadong el August 8, 2026, el di mo er ngii er a bai er a Ngerubesang el ngar er a Melekeok, el mo ieta sils e mo medakl er a odesongel er a Ingas er a Ngerubesang. Me a le uaisei a rebek el chedemam a kmal sbadel el kirel tia el kemeldilel ngika el ta er kid. Ngiwal a ki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, me a Uodelchad er a Ibai el Pora Mira, Koibad Helbert Decherong, me a Isokelii Augusto Renguul, Governor Francisco Melaitau, Dirraibungelchang Doris Mad, me mosubed er a rengalek er a Ibai e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngiraibai Masaichi Etiterngel, er a Keturang Greta Etiterngel, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. George Tulop, me a Ricky Daniel, me a rengelekel a Desum Ngirakesau, me mei me dekaingeseu. A Melekeok a ki mesubed er a Chebas Kioko Sumang, Hosea Sumang, Delegate Silverius O. Tellei, Stella Oketol, Rur Elbelau Tellei, Tina Oketol, Ostenso Oketol, Apollo Oketol, Dallas Oketol, Emma Cleofas, Ephraim Tosiwo, Bessie Elbelau Melairei, Ngirbai Boisek Tellei, Jeff David, Trustee Boisek, Clifton Boisek, Antonio Frederick, Kerungil Tellei Mekreos, Aloysia Peloi, Artie Tellei, me a Madrang Tellei, Santini Bad Thomas, me mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Ngiratekau Viviano Mad, Ima Ngiraulau, Tami Ngiraulau, Joyce Telau Ngiraitei, me a Uang Mad, me a rengelekel a Motil Lieb, er a Desull Francis Lieb, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a Bechekeldil Akemi Elbelau Thomas, el ngelekel a Dirremas Chelemal. Rengelekel a Dirramekar Demei, er a Madrasibeklii Johnson Wall Demei, Yorang Demei, Dirraibuch Demei, me a Adolf Demei. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Techereng Rebelkuul Llechel, Helena Rebelkuul, Jason Rebelkuul, me a Diakon Christopher Debengek. Tokubets el sbedel a Ngiraingas Viliani Thomas a mesubed er a rengelekel a mle Ngiraingas el Uchel Mekreos, er a Uodelchad er a Kebou, Ilong Marsil, Deborah Sebalt, Dirrebis Madrei Kotaro, Chief Justice Oldiais Ngiraikelau, Ngetibuchel Uchel Mekreos, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Dirrek el tokubets el sbedel a Ngiraingas a mo er a Ngirmang Moses Uludong, me a Isebong Murako Osiar, me mei me dechachelim er tia el mechesang. A Ngchesar a ki mesubed er a Ngiracheruang Billy Takamine, me mosubed er a rengalek er a Cheruang e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Lily Oilouch, me a Dennis Oilouch, Patrick Oilouch, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngirachebaed Matthew Elbelau, me mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Billy Naruo, Umai Naruo Rubasech, Ertung Elisa Watanabe, me mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. A Ngeruikl er a blai er a Omngiil, a ki mesubed er kau el Dirrariuch Kalista Yamaguchi, me mosubed er a rengelekem, me a rengelekir a remerrengem, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. A dirrek el tokubets el subed a mo er a Kabrina Idib, me a rengelekel a mle Ebil Rekungiil Idub Erdiall, er a Dirrechetet Blanda Erdiall, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Rengelekel a Rechelbang Uchel, me mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Joseph Tiobech, me a rebebil er kau, me a rengelekiu, e mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekir a rengelekel a mle Kolebas Ngiraitbang, er a Marchi Bechab, me a Marlon Bechab, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el tokubets el sbedel a Kolbas Aloysius Tellei a mo er a Tngesik Risong Saito me a rengelekem, er a Dirrariang Deborah Isaac, me mosubed er a rebek el chedad er a omengiil e mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Airai a ki mesubed er a Dirrengas Setsko Techur, me mosubed er a rengalek er a Ngerengas e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Rechuld el Raymond Rebluud, er a Betty Rebluud Inacio, me a Etabai Rebluud, me a rengelekel a mle Rekeriil el Tiakl Boisek, er a Hermana Tiakl Watanabe, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Dirrakoskesii Alfonsa Bintorio me a rengelekem, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tocho Ochib, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Ungiil Rengiil, Mesebab Marino, Mary Liz Salomon, Secheangel Semdiu Rechirei, Joy Matthew Iobech, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rechuld Ngirngesechei Rebluud, er a Dirrengereblunt Deborah Nakata, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Namiko Delmel, er a Delfita Delmel, me a rebek el chad, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a bechekeldil a Kemi Elbelau Thomas. A Oreor a ki mesubed er a rengelekel a mle Ngiraingas Elia Tulob, er a Jackie Elbelau, Shirley Tulob, Gerald Tulob, Jackie Elbelau, Lola Ngemaes, me a Valerie William Mabel, Janice Termeteet, Judy Matthew, me mei me dekaingeseu. Antonina Techur Hideos, me a Pratchard Ngiralmau, me a Ruby Berel. A ki dirrek el mesubed er a Rengullau Aloysius Alons, Ngirmang Richard Alons, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Malahi Mistatkel, Dengelei Debelbot, Lucy Tangelbad, me a rebebil er kemiu, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Veronica Antonio, Sheila Sakuma, Keobel Sakuma, Keilin Tiiau Sakuma. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Teuid Boisek, er a Saturnino Teuid, Angeles Teuid Napoleon, me a Gila Teuid, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Mary Semdiu, Sadaria Sumang Elidechedong, me a Inglord Sumang Ngirungai, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Tkedesau Morales Ramarui, me a Ebil Tkedesau Marian Ramarui, Melanie Charles, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A tokubets el sbedek, ngak el Ngiraingas Vilani Thomas, a mesubed er kau el Iechadribukel Idesong Sumang, me a Bechekeldil Marine Etibek Sebastian, me mosubed er a rebek el ngalek er a Ngeribukel e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel sils er a Bechekeldil a Kemi Elbelau Thomas. A ki dirrek el mesubed er a Dirrasechedui Fuyuko Hiroichi me a rengelekel. A ki dirrek el mesubed er a Ngirmenganged Hayes Malsol, me a Dirrachang Nancy Wong, mosubed er a rengalek er a Ngermenganged e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngeremlengui e ng sbadel a Ngiraklang John Skebong, Haruo Wilter, Governor Doctor Emais Roberts, Irung Skebong Ikeda, me a Julia France, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Iterir Oktol Moded, me a Simane Williams France, er tia el chelebuul, me mei me dekaingeseu. Ng diak a omengol me a ngeliokl, me a rengalek er a blai a di mo kldmokl el kirel a omengkad el blals. Ng klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir, e mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el kemeldilel ngika el ta er kid er a Bechekeldil a Kemi Elbelau Thomas el dibusei er a delongeled. Ng klou a tereter me a mechesang, me a rechedemam el mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul, me kede di kelatk er a nglunguuch. A Dios bo losebechakl el omekngeltengat er kid el rokui el oba budech me a bltikerreng. Signed, Ngiraingas Viliani Thomas, Buikichad Jefferson Thomas, Kolebas Aloysius Tellei, Rechuld Arnold Oilouch. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, With a transmitting power of 450 watt each transmitter, WWFM is a 100% locally owned radio station. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Trying to stop birth tourism. I'm Carmen Roberts, Fox News. Wealthy people are building businesses around birthright citizenship. That's not the way it's supposed to work. It's a disgrace. They're buying their way in, and we're not gonna let it happen. President Trump signed an executive order in the Oval Office just a short time ago aimed at ending birth tourism, the practice of foreign nationals traveling to the U.S. to give birth and obtain citizenship for their children. We had a very unfortunate decision in the Supreme Court concerning birthright. It was close, but a very, very unfortunate decision. So we're making adjustments. And it comes after the Supreme Court ruled in June that his broader effort to end birthright citizenship was unconstitutional. So now he's taking a more narrow approach, also signing an order seeking to end citizenship to some children born to U.S. and foreign diplomatic staff, and that could possibly expand to U.S. territories. Critics say the policy could also be unconstitutional. President Trump's warning Tehran, if it does not make a deal, the U.S. will hit Iran hard. Fox's Steve Harrigan has more from Tel Aviv. Some Iranian officials are saying they could be close to a deal with Oman for the free regulation of shipping through the Strait of Hormuz. Violence in the region could get in the way. The Houthis once again attacked two Saudi oil tankers. They also killed 38 government soldiers in Yemen, so they could be facing retaliation. And Iran's Tasnim news agency reports two explosions on Qeshm Island today, and sources link those to operations against what Iran described as hostile drones or vessels near the strait. That report has not been independently verified. And investors took a breather after the Dow posted three back-to-back records. The Dow fell 464 points today, and the S&P 500 and Nasdaq also losing ground. America's listening to Fox News. 1 week after answering no questions at a Senate COVID hearing. All he had to do was tell the truth. More than 100 times, though, he refused. Committee Chair Senator Rand Paul says Dr. Anthony Fauci already had a Biden pardon for the COVID response. More than a million Americans died from COVID. Many of them died alone. Workers were forced to choose between a mandate and a job they needed. Businesses closed and never reopened. Children lost years of school they will never get back. And the committee approved a resolution today to hold Fauci in contempt of Congress. That approval along party lines, and the committee will refer that to the Justice Department. Republican Mitch McConnell has been discharged from a hospital, but he is not ready to return to the Senate. Kentucky Republican Mitch McConnell says he was discharged from a rehabilitation center and will continue his recovery at home. But on the advice of doctors, McConnell says he'll maintain an intensive regimen of physical therapy during the August recess and engage with staff and colleagues on important Senate business. McConnell has been absent from the Senate since June, when he was hospitalized after a fall left him briefly unconscious. He was also treated for pneumonia. The 84-year-old's health has raised calls for more transparency and even his resignation. McConnell's term ends at the end of the year. He is not running for re-election. In Washington, Jared Halpern, Fox News. And firefighters are battling to contain those fast-moving wildfires in Washington state. Spokane County Sheriff John Knowles. We have been very, very fortunate with the evacuations on these first complex of fires. We do not want to put people back at risk. This is going to be a longer process. I want our citizens to know that as soon as we can let them back into their homes safely, we will. I'm Carmen Roberts, and this is Fox News.